Hor kaham logerok ha haino. Tabok phano chwng ma khalaiya kho. Tabok hwnkhe chwng oro hai rok tikiwi, chest rok tikiwi oro tong tonglaio ground o. Hwnkhe swkang tikinai rok hwnkhe tak oro long jump rok khaima tongbaio. Hwnkhe omo pull up rok khaima tongbaio. Nirok nai tongdi. Hwnkhe borok belai ni kwbang kho. Hwnkhe joma tak porjonto nai tongkho. Ule ang nirokno phunuknai, nirok je video paiyasak nai tongdi. Hambai. Borok hwnkhe high jump, long jump kharwi tikijak, hwnkhe ayang thang tonglaiha. Hwnkhe tak hai ma kharbai phiyoni ready wng tongo long jump ni bagwi. Hwnkhe borok tak nailainai bahai bo dari rok long jump barani bagwi. Hwnkhe o borok naihoi tongo, ule borok nailailaha. Naimani pore phaibai kharnai borok. Hwnkhe khwnani bagwi, oi chini bagwi hwnkhe ulo ma kharsinai hwnwi token number o ba form o borok signature rwi rwnai form o, hwnkhe ulai UR rokno line o rwui kaisa kaisa khe nai tongo. Hwnkhe tak borok high jump barnai nirok nai tongdi je video paiyasak. Hwnkhe nirok kisa idea omo tei khe guide manai. Video chak khe hwnjago, aphano ang khogwi chak tongo, ulai masa barlaha. Hwnkhe bo tiki laha. Tiki khe yak tisao borok. Tiki ang khe yakno cross khai phunugo. Nirok naigwi tongdi. Tak kharnai tei masa. Tei masa khar thanglaha naidi. Naiwi tongdi nirok ulai. Kharlaha. Baharlaha. Bo tiki liya. Yak cross khai khibikha ulai. Tei masa kharha haino. Bo bo tiki liya, yak cross khaijak ulai nai tongdi nirok. Tei masa haino thangphikukha. Bo bo tiki ya haino yak cross khaijak. Khe nirok nugwi tong hana. Borok bo, bo bo tiki ya haino. Je tiki na hinkhe yak tisao borok. Hinkhe tiki ya hinkhe yakno cross khai phunugo. Lai ha hai tei masa thangphiya ha. Bo bo tiki ya ha haino. Hinkhe onek high jump tap wng tongo. Tak jora twi. Bo bo tiki ya ha haino. High jump onek tap. Hinkhe nirok training belai no khai nango, practice. Daily practice khai hinkhe wngnai ha hai omo bo tiki ya no. Nirok nai tongdi, hai tei masa thangphiyokha. Bo bo tiki ya, tiki ya. Nirok nugwi tong hana, omo tei hai khe practice khaio nango, practice jodi khaiya hinkhe jeswk phano tiki maya. High jump bo onek tap wngnai hinkhe oro bo ulai nirok omo bo pura bo ma khainai nirok jotono hinkhe thik khe nirok practice khailaidi hinkhe ang oro kisa video khaimani nirok nugwi kisa le sinai khana hinkhe nirokno aswkno hor kaham, hambai.